біздің яштардың туғандары, қостылары, апалары, еңгәләре, езінәләрі бүтәлі келіп еткенді жүдейм. Бүгін табиғаттың хозор бір ұрында көріккен бір байрамға елдіқ. Байрам тамашаның түп қожалары Мұрады мінен Гүнезіре өздерінің ең қадірлі, ең хүрмәтілі күшілері. Адамдар мінен аяқ батылсы Мұрадымды қаршы алайық. Құрына өзінің матурлығы, сиберлігі, гүзелігі мінен бар ғалемді нұрғат қойындырған. Атай кеші, кейеуіңе қызыңды тапшыр, кейеуіңді құсақлап ал, бұл енің бір-бірді кейең өзін, ән ашылай деп. Құрметлі Мұрадым мінен Гүлнәзірем. Һеҙҙең бөгөн иң бәхетле, иң яуаплы көнөгөҙ. Һеҙ ғаилә иленә, ғаилә донъяһына тәүге аҙымдарҙы атлайһығыҙ. Ғаилә ҡороу ҡалдырығыҙ ирекле булыуын раҫлайһығыҙмы? Алҡыштар йәштәргә. Мұрадым, ғаилә карабының капитаны булараҡ һиңә өндәшәбеҙ. Ышаныслы терәк, ныҡлы таяныслы ир, бәхет шатлыҡтарҙы арттырырға әҙер булған яҡын кеше, дуҫ, кәңәшсе, киләсәктә балаларға өсөн өлгөлө атай булырға ризаһыңмы? Ризамын. Алҡыштар Мұрадымға. Һин Гүлнәзирем, киләсәктә Мұрадымдың әленән әле яҡты үрҙәргә әйҙәүсе, батырлыҡтарға рухландырыусы, ғаилә ҡарабын бары тик нурға күмеүсе, ҡатын-ҡыҙ бәхетле минуттарҙы арттырыусы, киләсәктә балалар өсөн өлгөлө әсәй булырға ризаһыңмы? Ризамын. Алҡыштар килене бергә. Шулай итеп, беҙҙең тамашаның төп хужалары, Мұрадым менән Гүлнәзиренең ата-әсәләре, туғандары, дуҫтары, яҡындары алдында ғаилә тип исемләнгән оло юлға улар әҙер өр-яңы ғаилә төҙөргә дуҫтар. Хөрмәтле йәштәр, мәңгелек мөхәббәт тоғролығы символы булған алтын балдаҡтар менән алмашып. Яштардың иң толқындырғыз мәлі. Туғандар алқыштарығыды елләмәгі. Яштардың ғаилә байрамы қейдің алдығыздан келіп тұуды. Бәне ашылай. Яштар, балдақтарығыды қунақтарығыдға, туғандарығыда көрәтігіз. Ән ашылай. Хәр күшінің иң олы бәхеті ғаилә бөтінлігінде. Үсін бәхеті оның именлігінде. Ғаилә көгігіз бір қасанда қара хүрім қапламаһын, ә хәҙер башҡорт халҡының аҫылын, тәжрибәһен сағылдырыусы милли исемле ҡымыҙҙы ауыҙ итегеҙ, йәштәр. Бер-бер ҡапҡа ҡарап тороп, әйтегеҙ әле. Беренсе ғаилә исемлеген ауыҙ итегеҙ, йәштәр беҙҙең. Туғандар, қазір тамашаның ең яуаплы, ең толқындырғыс мәлі ете. Башқұрдыстан Республикаһының конституцияһына таянып, біздің қордың ең хөрмәтле йәштәре. Мұрадым менән Гүлнәзирәне біренсеһен ир, икенсеһен қатын тип иғлан итәм. Көслө алҡыштар біздің йәштәребеҙгә. Ә хәҙер йәштәрҙе ҡотлар өсөн сиратҡа тороп, иң беренсе һүҙҙе ата-әсәләргә бирәбеҙ. Ата-әсәләр әҙерме? Рәхим итегеҙ. Қосақлап, өдегіздің бүләктерігізді, көлемелерігізді тапшырығыз. Құтлап кетігіз балаларығызды, әйдегіз.